Jadi beuna panglima. Nyang keudua, geutanyoe beutalakée sokongan bak Muzakir Manaf. Bak jajaran Muzakir Manaf pasalakée sokongan. Awaknyan seungab-seungab meuteuk kan. Nyang bék lé tajak use awaknyan. Hana diuse tuah, biar tuah. Bék talakée tiek awaknyan lam laôt. Hana tiek laôt, laôt ka tuah. Hai padum na treb kulakée tiek lam laôt. Untông kée hana tiek lam laôt lé awaknyan. Ya kan? Nyoe kupeuleueh peugah. Kon han jitatiek, tapi hana soe tiek. Ya kan? Ikét peuet goe, rab meuramah aku. Tiep uroe kulakée tiek lam laôt, oh, nyang kulakée segel nyoe, kulakée segel jih. Untông kée hana ipeuhabéh rian. Han ka reubah aku. Hana peucap. Hana peucap kée bak kudong-dong. Teutan uet tan. Keumah adeuh, ya kan? Maka kurubah cara nyoe. Kurubah cara harôh tameungon ngon awak peujuangan Kunbah 76 ata nyang na bak wali. Ha? Nyan payah tameungon. Payah tameungon ngon awaknyan. Meuhana tem awaknyan ka keumah, han keumah teungku. Karena awaknyan ka muphom prang. Nyang peuté panglima sagoe dua nyang ka muphom awaknyan. Maka awaknyan tacucu hindri. Tacucu, hai, tamuprang lom. Peue lom, tamuprang. Ya meunan cara palingan. Tapi deungon catatan beudidukong oleh Muzakir Manaf. Meuhana dukong nyang keumah teungku. Mani hana kira habéh peue-peue nyang na bak kujak-jak deka-deka nyan. Dah keumah lé kée. Ha kan? Maka kucok presiden laju. Peulaén ka nan-nan mantong. Lagée wali kon nan-nan tok cit. Mapan ka negara Aceh man, ka merdeka. Wali kon nan tok na cit. Gobnyan sebagai wali negara. Mapat negara man. Gobnyan presiden negara. Mapat negara. Sapa lagée lôn cit? Hana negara lom. Oh, ma beuh. Ka habéh ié, payah peugah kupi lé. Ha, tapeugah biasa. Sapeue ta ureuëng tiek? Hék tapeugah abang, ureuëng tiek sapeue ta? Na, tamalat. Peugah kupi lé, enteuk lakée ék keunoe. Apa ngasan baya? Nyoe ka, ini kok tagalai, kupi samping, di teurukok, di kem keudroe. Ha, bah hana sapeue beurita lé, nyang meunan kée hana galak. Nyan singoh keuneuk beurangkat u Jakarta, Bang Hasan. Nyan beumuphom, beumuphom, Bang Hasan. Antang Raihan, keren, boy. Bang Hasan, ikhe mantong. Nyan keuneuk WA, hana ku-eu nukon WA. Ka ilée. Nyan singoh beurangkat Jakarta, Bang Hasan, beumuphom. Ikei meunyoe goji na peue kupeulaku ideh, nyan mandum kugantoe peue-peue nyang na ureuëng jok ikei kan, kugantoe mandum. Nyang ka patéh ka cè presiden, kée kon ureuëng dahoh bagoe. Beuka patéh kée, nyoe na keuneuk peubloe bainah keudroe ku. Nyang kubayeue mandum ata ureuëng-ureuëng jok kée, mandum kubayeue. Nyang barô iteupeue presiden kon ureuëng meudahoh bagoe, kée han kutem. Nyoe Bang Hasan ka na ilakée keudroe, neukirém lé, neukirém lé, kukirém, han pat neukalakée kée. Aji tanyong barô Bang Hasan. Hana kulakée kée, ilakée kirém keudroe, bèk enteuk jak peugah-peugah kée, jak peugah kée lakée-lakée baji, bèk han kutem. Ipeugah keudroe, trap di bak, troh lé WA, presiden kirém. Nyan hanjeuet leubeh bak siminét, siminét kée baju, meugeutam troh. Nyoe ku hana WA sagai ku. Hana itamong WA. Dah guna kalon kali, kadang kirém lom. Kok jih ka kumpôi Bang Hasan, kugantoe WhatsApp mandua. Meuhan ka patéh ka cè geulinyueng singoh. Oke, nyoe tateruskan lom. Uma Antang Raihan keren that rupanya. Oh, ka kupatéh Antang Raihan. Satu-satunya yang mengirim apresiasi. Ha, lain pane na. Kan beugöt macam nasib teuh awak dong-dong bak garéh, awak kiri mandum. Awak ngon sapeue tan. Ayo lu, galak-galak deungoe mantong. Ike ai kumalat lé lagèe nyang model awak dong-dong bak garéh. Untuk galak-galak deungoe mantong. Oi, Antang Raihan. Hah? Hai daging. Ka model ipo cit Antang Raihan. Padub ka, oh, ka na level cit. Oh, pek keunoe, pek keunoe yu. Uma. Teuga that angén, payah kutôp deh. Kon kumayang, kira lagèe na buah. Presiden paling jujur di dunia nyoe kée, hana laén. Lam kalsoe jipeugah jujur, hana jujur lagi, kée paling jujur. Kok that teuga angén. That teuga angén. Ha, that teuga angén, payah kutôp deh. Ha. Nyang teuga that angén. Ha. Nyang ka kutup saboh. Ha, bèk trép kon. Nyoe kutup saboh treuk. Ha, jadi baru bebas keu meurukok. Ha, ka aman. Ha. Nyoe ban keu kupeuleumah transparan, jujur kan. Ngantai kheun keu kafé bagi ipeugah keu Kristen. Macam ipeugah keudroe, that brat-brat ilap. Oh, ka Pangasan. Pangasan. Nyoe ka, gara-gara najis ya, aku buka WA. Bagi hanjeuet trép-trép. Ha, ni pat tacok, hana. Oke, kusambung lom. Kusambung lom. Ya, oktopus beutôi. Oke. Jadi, pakon kupeugah meunan, karena di lôn ka lheueh kupelajari habéh-habésan, ka lheueh kukaji habéh-habésan. Nyoe hana habéh-habéh masalah MoU dikhianati. Nyan hana habéh-habéh. Perlawanan laén tan, sapeue tan, kan? Tiep uroe masalah MoU hana geusetuju wali. Maka lôn kupeutrang ilée. Bék sampai sesat aneuk bansa. Nyan tok lôn tuan, laén hai lé kupike ya bab. Untuk meunyoe na generasi laén muprang, muprang kan. Tapi meunyoe item maté kupakat muprang tu, kutem tanggung jaweueb jilom. Apa ilôn ka kupeugah presiden. Presiden jilid kedua, setelah wali lôn laju. Ha, jadi dasar nyan keuh bék sampai aneuk bansa tok meudawa-dawa masalah setuju hana setuju perdamaian. Ka 20 thon, peue hana setuju lom. Sedangkan kabinet wali hana roh ipat lôn. Kabinet wali hana roh Yusra Habib. Kabinet wali hana roh Arif Fadilah. Kabinet wali hana roh Busana Tiro. Hana. Kabinet wali hana roh Presiden Syeki, hana. Walaupun lôn tinggai di Australia Sabah, hana roh. Nyang roh kabinet wali, nyang lôn peugah tok Doktor Jenny ngon Malik Mahmud. Nyan tok dua droe kabinet wali. Hana laén. Nyang laén ureuëng bantu, ureuëng dukong, lagée lôn di Australia kudukong, kubantu. Ilôn kon di Australia tok kubantu. Keuturonan ku dari abu ku. Huh? Dari Teungku Muhammad Usman Lampu Awe, dari Teungku Cut Nyak Sari. Kamoe ka bantu dari jameun. Tajak keudeh u Australia tabantu cit. Kon kabinet, tapi kabinet wali tok Doktor Jenny ngon Malik Mahmud, that's it. Hana laén. Hana laén. Aci bayangkan. Saboh perjuangan luar biasa dithée oleh aneuk bansa. Kon donya ithée aneuk bansa. Bék teusalah deungoe. Donya hana iteupeue bidan. Nyang dithée oleh aneuk bansa. Nyang dithée aneuk bansa. Dua droe kabinet wali. Jadi nyang jaga wali masa tuha Doktor Jenny. Karena aneuk keumuen. Lheueh nyan Malik Mahmud nyang puta-puta antara Singapura, u Eropa. Huh? Nyan nyang na kon tiep uroe. Na teuk rang 2 thon sigoe, 1 thon sigoe, nyan na. Lalée ngon Singapura keudroe. Huh? Nyang teutap saja wali tok Doktor Jenny. Nyan lôn peugah. Kemudian ketika terjadi tsunami, karena ka dikalon 29 thon wali dua nanggroe, meusikhan nanggroe hana sokong. Meusiblah. Meusiblah nanggroe hana sokong. Pakon hana sokong? Hana ureuëng jak. Hana ureuëng nyang peugah diplomat. Hana ureuëng nyang peugah diplomat. Doktor Jenny sibuk jak jeumarom keudroe. Jak jeumarom bulek keudroe. Jak beungoh woe poh seupôt. Seupôt ka lalée keudroe inan. Hai ureuëng hék. Nyan ka teungeut. Paléng peugah haba ngon wali siat, wali tamong lé lam kama keudroe. Ha, pakon lôn kuteupeue lagée nyan? Lôn ureuëng tinggai di Australia. Barokon han kupeugah nyan. Karena lôn ingin beureutoh lom kukira, han beureutoh-beureutoh lé. Kupancéng beubeureutoh lom, han beureutoh lé. Huh? Hai tem beureutoh. Karena ternyata setelah lôn kaji, seunang hana seunang, keukuatan na bak Malik Mahmud. Keukuatan na Muzakir Manaf. Awaknyan na jajaran panglima sagoe, teuntra hana dudoe teupeue sandi tu kan. Na bak awaknyan. Jadi meunyoe awaknyan hai tem beureutoh lé, hana beureutoh. Nyang laén kan deka, deka dong bak garéh. Ha, nyan pengkhianat, nyan ini, nyan nyang na haba-haba. Meunyoe nyan ka tateupeue pengkhianat, pakon hana tapeubeureutoh laju? Meunyoe tapeugah le that nyang awak jak-jak u Libya tu, pakon hai takat gaih laju? Meunyoe le that, ya, nyan ka icah ulée, ka kupeugah keunan kan. Jadi bék kusinggung keunan lah. Nyan sensitif that kan. Jadi kemudian, maka watée terjadi damé nyan, Nyan adalah aneuk kumuen wali Dokto Jenny, nyoe kheueh nyang geupeurintahkan di wali, cok damé keudeh deungon catatan selesaikan secara Aceh nyoe beubeutôi-beutôi menguntungkan geutanyoe. Maka Dokto Jenny geutelepon, geutelepon jeuet-jeuet sagoe, soe nyang tem bantu. Karena Indonesia ilakée limong droe, ya, limong droe atau leubeh. Telepon di Australia. Laén hana geutuho telepon sidroe. Sidroe hana geutuho telepon. Bék tapeugah tatelepon neugara laén. Nyoe bansa droe teuh hana geutuho telepon. Karena wali, karena Dokto Jenny aktif deungon kamoe di Australia, nyang na jaringan kok nyan u Australia. Telepon lom Australia, keubeutulan Teungku Nurdin di rumoh lôn tinggai. Nyang jeuet basa Inggréh nyang Teungku Nurdin, karena na jak sikula manyang maju nyan. Nyang laén hana jeuet basa Inggréh di Australia, nanti bayangkan. Maka baru Doktor Teungku Nurdin geupakat bak kamoe, kiban nyoe, nyoe ka idesak untuk Aceh, untuk berdamai. Hai wali, peue kau han jeuet damé, lôn peugah kan? Han jeuet damé, nyoe ka jeuet. Ah, meunyoe ka jeuet, silakan. Karena ilôn ka lôn peunah, alah jeuet piôh prang deh lôn peugah. Nyang ka lôn peugah bak Teungku Muhammad Usman Lampawi. Ya kan? Tapi teutap tengok ureueng galak lam prang ka keuh bék piôh. Ha, jadi singkat cerita, geukheun soe lom. Geutanyong di Dokto Jenny. Soe lom nyang jeuet basa Inggréh? Soe lom? Geupeugah Teungku Nurdin. Hai, awak droeneuh lah sinan di Eropa. Hana meusidroe jeuet basa Inggréh inoe. Ha, weh. Akhé jih na lah sidroe treuk, Teungku Bakhtiar Abdullah. Teungku Bakhtiar Abdullah baru komunikasi ngon Malik Mahmud. Malik Mahmud walaupun meunan jeuet basa Inggréh. Walaupun na, kon lagée jeuet ureueng Inggréh, jeuet basa Inggréh. Baru kemudian hana lé sép ureueng, ka keuh peuet droe sagai. Soe latih sidroe teuk, maka di peukheun Malik Mahmud geureferensi lah, peukheun, meulintée gobnyan, Nur Juli. Nyan adalah meulintée lé peukheun meunyoe parui nyan. Lé parui meunan lah. Jadi nyan keuh Nur Juli lah jeuet basa Inggréh. Bata meuteumé limong, aci bayangkan, tamita ureueng untuk berdialog nyang ka didesak oleh donya, tamita limong droe hana. Nah, ci bayangkan. Dinoe ka peuleumah-peuleumah droe ka le kan. Lôn kana, Fadlun kana, Yusra Habib kana, Gurée Rahman kana, Musana Tiro kana. Tapi hana jeuet basa Inggréh. I Fadlun nyang ka itakat-takat lé basa Inggréh. Ha? Meutoh kong kapai that. Ha? Ayah bisa ngambilin, apa, bisa ngambilin baju ngaji aku banyak, Pak. Baju? Di mana? Eh, ka geuh. Ka geuh, ka geuh, neuk, neuk. Eh, ka geuh, kiban sedih gua neuk. Ipeugah bisa ngambil baju aja hana nyampe lam lemari. Kana ijak beuet, pigi ngaji ya? Eh, ka geuh. Pigi ngaji kan? Ha. Beu kuacok bajée aneuk miet dia. Kiban na sedih presiden. Presiden uroe aneuk keudroe, masak keudroe. Ya, jadi singkat cerita jih, ya, maka pakon han kupeugah di awai kon, ikée kupancing, kupancing beu beudôh prang lom, ternyata hana. Hana meutuleueng kris. Kon kana lôn ka dukung Muzakir Manaf baroe. Kon kana nyan. Kana memang kuanggap lheueh takaji ulang hana laén keukuatan jih. Nyang na tok bak wak Muzakir Manaf. Nyan nyang na. Bak pangasahan, bak gubernur, bak bupati-bupati nyang kana nyan, nyang ka gagah-gagah nyan, bak DPRA, nyang bak DPRD, kai keuti-keuti bajée roi. Diikot lé ureueng na 20 droe, bayeue lé kupi. Nyan nyang na keukuatan. Ha? Pangasahan tu lala ureueng kan? Ha, ikirém lé keu kée bacut. Nyan nyang na laén hana. Ha? Hana ka kubah, kari japat kai kirém. Ikée na ikirém bak dugoe, ikirém di pangasahan. Ikée lagée na kupeugah. Ha, cuma kok bèk ka kira ka miliaran, bèk tu ka bang peugah meunan. Ha. Tahu, tahu, neuk, neuk. Kabi biskuit cut keu ayah. Kabi biskuit, biskuit. Ha. Ya udah. Kupi payah-payah ngon biskuit, meukai lhap. Jadi, nyang keuh nyang na keukuatan droe. Nyang laén deka-deka. Ngon bungong sineuk dan peue deka droe keuh. Hah? Keu galak-galak nyan. Hai. Nyoe ka sa beuh. Hai lé kuca. Hai lé kuca. Na, hana troh WA, WA si Panggasan na itamong. Itamong WA Panggasan, kuca bacut treuk. Nyan han keumah. Iko kukalon lé. Nyang gara-gara ku uji ju siapa kukalon WA. Jadi singkat cerita jih meunan mantong. Uroe nyoe hana keukuatan laén. Nyang peugah-peugah deka, deka, deka nyan hana. Ka 20 thon. Maka singkat cerita jih lôn kuwoe Aceh Kuala nyoe. Pilihan jih dua boh kan. Saboh, yue selesaikan MoU Helsinki secara tegas, secara tuntas bak jajaran Muzakir Manaf. Yang kedua, beuna keukuatan perang lom. Beuna keukuatan perang tapi dengan catatan kerjasama. Lagée Al-Fatah ngon Hamas. Nyan, nyoe ide presiden, ideologi presiden. Hai, ideologi kan ide jih. Asal kata jih ide, gagasan, pikiran, dan keinginan. Keinginan sesuatu yang dari ubit jeuet keu rayeuk, nyan mandum ideologi tamong. Kon ideologi kamu sayeuep, kamu belek, kamu bulée, payah tapeugah tiep malam teuntang, hana payah peugah tiep malam ideologi jih. Ideologi ide. Soe nyang menjalankan ide ikon tu? Oh, ya wali. Seupôt ide nyan? Ya ideologi wali. Kon ideologi bansa Aceh nyan. Ideologi wali kheun nyang keluarkan ide dan pikiran wali. Cuman bansa Aceh idukong. Na nyang jeuet keu panglima, na nyang jeuet keu teuntra, na nyang jeuet keu kabinet wali, meuntroe, nyoe beuneupham. Uroe nyoe lôn peuteubiet ideologi Teungku Syeki. Nyoe kupeuteubiet lôn ideologi karena lôn presiden. Oh, hana ureueng ikot, ubek keudeh. Peue ka buet that ma gob ikot hana ikot. Nyang ikot mantong tacok. Nyang ikot kali peugah bunoe mandum ikot. Nyan tok tacok. Ha, jadi meunan singkat cerita. Jadi arti jih, beutapeugot konsep lagée Al-Fatah dengan Hamas. Al-Fatah icok péng bak Israel, di Hamas muprang laju. Al-Fatah ilakée sokongan internasional laju. Al-Fatah ipeugot beudé laju. Hamas. Ha, jadi kita tapeugot di Aceh lagée nyan cit. Peuté awak Muzakir Manaf nyang ka tamong-tamong bak pemerintah Indonesia, icok péng laju untuk dibantu geutanyoe nyang dalam presiden Aceh. Jadi dua nyoe. Nyan tameu'en nyoe. Teuntée awaknyan dimeu'en secara di bawah tanah lah. Hanjeuet lé lagée awaknyan muprang. Dimeu'en